Совещание сегодня собрало членов правительства, глав районов, представителей правоохранительных структур и богословов. Речь шла о противодействии экстремизму, наркомании и другим негативным явлениям в современном обществе. Рамзан Кадыров отметил, что хотя на недавнем совещании с силовиками и были поставлены конкретные задачи, результаты работы оставляют желать лучшего. Республикехь болу болх бу, тӀаккха хӀоранна шен-шен хӀоттийна задача ю, тӀаккха хӀора иза районашкахь вехаш волуш волу дона. ТӀаккха Ӏедал белхало шавигги иза дона кхоьллина долу штабан юкъа воьдуш ву, тӀаккха цигахь долуш долу хьал дона, цхьа а дона юкъара волуш воцуш, массара а дона, шен юьртахь дерг, лулахь дерг, районахь дерг шена, хӀунда аьлча хӀора дона стеган улле баьхна лелош, карахь герз долуш болу нах бу, тӀаккха помощник, советникаш, къа ца хьегахь, хӀора ма вай дона вовшахкхетта вай болх дона, тӀаккха бан ца бахь, юха вай шераш дов, тӀаккха цхьа вовшах товй цара дона. Могуш верг, воцург, сакхтнаг дона, хьекъал кӀезиг вовшах товй уьш цхьаьна эккха вовуьйту, или цхьаьна чу вай дона, тоьпаш кхуьссуьйту нах бойуьйту ас дона. ТӀаккха и санна долуш долу хӀума вай махкахь кхин хила йиш яц дона, цундела и ца хилийтархьама, массо а стаг, ша верг, Ӏедал балхахь верг, воцург, ша верг дона, цигахь задействован хила везаш ву, цунна шен юьртахь долуш долчу хӀуманца жоп дала дезаш ду. ТӀаккха со, хӀан-хӀа, ас дала дезаш дац боху, со хӀума йоцу ме боху, цуьнан дин дац, цуьнан мохк бац, цуьнан къам дац. Цундела уьш ша дона, махкара ара а бой, дӀабаха беза ас кхидӀа. Вайна со нейтралитет ву бохуш верг, вайна иза оьшуш вац, Нохчийчохь вехаш верг шен бух болуш, шен вийна вара да а волуш дона. Шен дона мотт болуш, шен къам долуш, шен мохк болуш, и массо а дона царна оьшучохь дӀа а хӀоьттина дона, садалгӀа кийча а волуш хила везаш ву ша верг ас. Цундела вай кхоьллина йолуш йолу штаб дона, цхьа шуна цхьа инци муха-муха хетахь дона, яккхий дона, бакъонаш йолуш, ответственность йолуш дона, болх бу, ну, тахана суна хьагар суртций дона, аша беш болу балхаций со дона, абсолютно со реза воцуш болх бу дӀаболийна, на самом деле, бу дӀабола балха тера дона. Цундела вай хӀорар дона, секторехь волчаьрга дона, ша хӀун дина, ша хӀун дан воллуш ву, шен хӀун кхиамаш бу, шен хӀун виденеш ю, иза районехь бошхур ду. Командир полка имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова доложил о проводимой работе. Аслан Ирасханов отметил, что силовиками проводятся оперативно-розыскные мероприятия в ряде населённых пунктов. Но Кадыров подчеркнул, что нужно усиленно работать с населением. Воля лелар дона уьш, хӀума кармаза вециг дас дона. Уггаре хьалха хьуна дезаш информаци ма ю дона. ТӀаккха хьан начальник милицеш, ши командир шу дона, ойла йистехь хьожана Ӏаш ду, яамаш ю уьш дона. Хаза природа ю цигахь, хаза садаӀа меттиг ю дона. Цхьаберш хьуьнчул буьйлабелла лелаш бу. Начальник милиции дона, ша цигахь Ӏийчхьана шен болх чекхбаьлла моьттуш хьалха ду ас дона. Цига дона, иштта болх бичий дона, шу ойла йистехь охьа а хьожана болх бича дона, и болх дона, дӀагӀур бац дона. Обязательно вайн миччахьа оьшург информаци ю ас. Информаци яккха ма еза, оперативникаш бан ма вай ас дона, шайн белхаш бан безаш болуш. ТӀаккха информаци хила езаш болуш. Вай дона, общий дона, иза юьртахь, районехь, шун верен йолу меттигаш ю дона, цигахь болуш болчу нахаца муха болх беш болуш. Массо а адамийн, хӀора адамийн ахь деш дерг хӀун ду, муха ду, вай хӀун лелош ду, нах вовшах тухуш, маьждигехь тухуш, школехь тухуш, тӀаккха юьртдас тухуш, районан дас, министр вохуш, депутат вохуш, хьовсал хӀара дона, вай лаьаш дерг хӀун ду. Терроризм, наркомани, массо а башхалла лаьцна дона, вай къоман гӀо мел деш долу Дала вайн дерг дона, реза мел воцучу хӀуманна тӀехь болх беш бу ас дона. Иза ваххабизм ма дона. Страшный ма ю наркомани, вай ваххабизм дона. Терроризм йисна яц, а наркомани, молханаш муьлш, шаьш хӀу дина мел хӀумаш, зударий, тегарий, шайши дона, йош. Цундела аша массарна шуна хьовса а хьовсина, аша массара цхьаьний тӀаьхьа а довла, иза юьртахь долуш долу хьал, да, юьртда, имам, участковый, царна ца хаьа, юьртахь цхьаллиг цхьа хӀума дац дона. Турк верг, ша верг вовшах тоьхна ахь дона, хьехархо верг хьан а валийна, ахь охьа а ховшийна, цара хьуна накъосталла деш дац, вай цара официально телевизор дийца ца боху, вай тахьар ду, важа ду, важа ду аьлла дона. Ле, тайпан вирда хьалха болу нах дона, цара хьуна накъосталла деш бац, уьш дона, юьртахь бала беш бу дац дона. Шайн юьртан бала бац церан, шайн къомаца бала бац, вай мехкаца бала бац церан дац дона. Ещё одно направление, которое требует особого внимания, это морально-нравственное воспитание. Об острой необходимости в этом свидетельствуют видеоролики, которые распространяются по социальным сетям. Кадыров выражает уверенность, что не только герои этих материалов, но и авторы, выкладывающие подобные медиа в интернет, заслуживают порицания. YouTube чу кхуьйсуш роликаш эхь де ма ду дац дона. Нохчийн зударий вовшийн леча, вовшийн оьзда йоцу, баганаш лееш, муьлхха гӀо мел долуш долу хӀума дона, и И чу кхуьйсуш. Цундела ас дона, хӀунда аьлча болийна болх бу шуьга боху тӀе. И вон хӀума даккхал, снимать дина, и чу кхуьйсуш волу стаг вуй, хьала ван наказать вуй. ХӀунда аьлча шен къомах даьлла долуш долу хӀума дона, и снимать дина, и чу кхуьйсуш волу стаг цхьа а яхь йоцуш хӀума ю. Делан доьссина, Делан шина, Делан Къуръан дона. И ша Делах тешаш хилча, шен къомах тешаш, шен мохк дона безаш хилча, шен къомах даьлла долуш оццул дастане оьзда долуш волчу кхуссар дац цу дӀа а даьлла. Муьлхха хӀума дона. ДагадогӀу шу хьалха дона, масех шу хьалха дона. Сов бохуш НТВ дӀахӀиттира дона. Тхан юьртара дона, Хасанов Зелам бохуш кӀант ву дона. Туман позывной яра цуьнан дас дона. Иза дона, примерно дона, дӀахьаьжча соьх тера ву и бохура, цунна сайн 30 дар санна, вовза дела ду хьан цунна. Иза дона, массо а меттахь яьржийна, массара а дона, Рамзан ву хӀара бохуш дас дона. Иза вевзаш бу массарна а, и тӀе ваьхьа гуш со воций хаьа, НТВ передача тӀехь гайта а гойтуш дона, российский канал. А кхуно, Сайдуллаев, ю, эм йинчен дона, Абдулхалим, эм йинчен, цо йина ролик хиллера дас дона. И карайна цо еш дона, цуьнан компьютер чохь цо еш дона, хӀун дан деза, муха распространить дан деза дуьйцуш дона. Иштта дона, хӀара тера вогӀу хӀара аьлла дона, Ӏаьржина дона, силла яьккхина шо цара кхин а Ӏаьржина дас, ну, ца къастуьйтуш, эхь галла яьккхина, цхьа хӀума а дина дона, цара чукхоьцина дас дона. Ткъа баккъала нах дона, 100-процентно ву хӀара дона. Муьлхха артист елахь, актер валахь, милла валахь дона, вай и сразу чукхоссийта ваха ваьа дас дона. А иза ду, цу хӀун деш, цу вай къоман дона ценнаш ю, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, дин, вай бо хьадогӀуш долу хӀума лаххьина, хӀума йоцуш йолчу дӀайоккхуш ю цара дона. Цундела и вай дӀаала деза ярташкахь, кегийчаьрга гӀалашкахь, вай иза мила ву хьаьжча, и яьккхинарг милла валахь, наказать вийга хилар дац дона. Вай мегаш доцуш долу хӀумаш дона, оьзда доцуш долуш долу хӀумаш дона. ГӀиллакх доцуш долуш долу хӀумаш дона. Мегаш ма дац. Кадыров подчеркнул, нужно довести до сведения родственников, что с них не снимается ответственность за действия родных, ушедших в ряды бандитов. Вай болийна болуш болу болх не обязательно терроризм. Уьш енна яц. Уьш хӀума яц. Делахь уьш цхьа кӀур хилча, всё равно дона цхьа сингаттаме хӀокху цуьнан, всё равно дӀахьежа лаьа, нах хӀокху цуьнан дац дона. ХӀун ду те иза кӀур уллехь бохуш дона. Цундела и кӀур ца хилийтархьама дац дона, уьш дӀаяха езаш уьш дац дона. ХӀоранга дӀаала йолчаьрга дона. Уьш хьаяле законе хьало. Вай хаа ма хаьа, родственный база юй, цаьрца уьш совместно буй. Вай гергара нах привлекать бан беза бохуш, вай закон ду. Соучастникаш привлекать бан хир ас дона. Если мы не разъясняем закон, хир ас дона, толкование вай ца йичи, это не значит, что мы нарушаем закон, хир. Если он родственник, родственник причастен. А есть этому дона доказательства дона. ХӀоранна дона. А цундела вай цаьрца дона, жестоко дона, бороться дан дийш ду. Вай дона, Аслан, аша беш болу болх тахана, шу нийса подход йолийна яц аша даса дона. Шу ойланаш дона, дӀахахлучул лаца хьалха ярташкахь дуьйна дӀа болх беш. Цхьа йолу группаш ма ю вай дона, хьуьнан чохь болх беш йолу группаш, хьуьнан чохь болх беш ю, хьан штаб районный центр мичахь ю, гӀоле йолу мичахь ю, хьан Кушло ю, Ведана ю, Шелахь ю, хьан цигахь хьан штаб тоьхна, цига ша верриге министр, Гудермесский район вехи, Кушло вехи, любой башхаллац, который получает зарплату, так и вот он гӀо дан дийша дац дона. Цо шен дона, хьан йолу нахалц ара ветта дона, хӀара тхуна хаьаш дерг хӀара дона, хӀокху хӀара дона, хӀокху хӀара дона. Вай и шадерг совцо дийша дац дона. Вай саца ца дой, вай ду юкъа питанаш хир ду, зуламаш хир ду, нах дона, вовшийн бойур бу, вай мел чӀирш дӀаелча чӀирш дона, чекхйолуш ма ца йолу, кхин юха уьш хуьлуш хилча дона, чекхйолу яц уьш дона. Некъ бакъолар яра, массо а агӀор адамийн дахар дика хилуьйтуш долуш долу хӀума шадерг вай дан дийша дац дона. А тахана хьуьнан чохь уьш бан ма вац, уьш 10 стаг вара хьуьнан чохь аьлла дона, масийтта эзар стаг хьуьнан чохь хьоькхучул а дона, уьш мичахь бу ма хаьа вайна дац дона. Уьш мацло, связе бовла, царна тӀе воьдург хаьа, царна тӀе ваханарг ма хаьа, цундела аса дехар до дона. Уьш царна тӀе воьдуш, шаьш уьш бовзуш, хууш хиллачуьнга сиха штаб тӀе вахана дийцар. Кхуьнан хьалаьцна, болх хиллачул тӀаьхьа цуьнан пашатар яц дона. Цо хӀун дан деза, хӀинца ша цунна тӀе воьдуш вуй, связь юй, суна хаьаш ду, со хьуна тӀе а вахана, оха цунна база а кечйина, оха иза хӀокху дона перевести бина, тхуна иза хӀокхахь хуьлу аьлла, муьлхха хьоьга тӀе а веана, аса хӀара дина шуна, суна Делан дуьхьа, сайн къоман накъост хила лаьа аьлла, тӀе ван веза дац дона. Кхуьнан дона, вай хьалаьцна дона, хьалаьцча дона, царна пашатар яц дона. Уьш дона, вай дай ара а бовла дона, тӀаьхьарна гӀали чохь хилла сурт. Цул хьалха иккхинарг дона. Десятки дона, бо бераш дуьтуш дона. Байина уггар тоьлла кӀентий лазийна куьг даьккхина, ког баьккхина, бӀаьрг баьккхина дона, кегий нах охьабехкина, ца ловзо иштта дац дона. Иштта кӀордийна вайн дац дона, вай дика кӀентий хила лела дона, вай дӀабоху. Хьан а волий, хьан а ца алахь цуьнца боху дона, дика хир бац цуьнца. Особая ответственность в этом вопросе лежит на богословах, заметил Кадыров. Именно духовенство должно доводить до людей истину, чтобы они не сбились с прямого пути. Дешна нах шу уггаре сема каде хьийза деза. Дала бохуш ду, бохуш, хьакхайкхина хӀун ду аша тхуна? Мегар дац, дон, террористаш, дон, уьш ваххабисташ бу, пайхамар бай аьлла, Делан салам-маршалла, дон, наркомани хьарам ю, алкоголизм хьарам ю. Аша дуьйцуш ду тахана, шу аша кхин чӀогӀа шовкъе хила деза, шу ара а долу, дӀадуьйцуш доцуш и болх, дон, каде, дон, шайна юьртахь ала даьхьаш доцуш хилам, шайна ала бехке доцуш хеташ хилам, хьан волахь Аслан, хьан веллахь, хьо ле, кхиниг хьан веллахь, тхан юьртахь маьждиге веллахь, ахь дӀаалалахь и, дон. ХӀара, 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 вон, оха тхуна дӀаала, ца даьхьа тхо ле, тхуна яхь хета тхуна, ахь алалахь, хӀара нах совцабе алалахь, хӀокхаьрга совца алалаш, хӀо предупредить белаш бохуш тахана, местный Ӏедална, дон, йоккха подспорье юкъа дӀасакхийда, дон, болх дӀабахийта. А тахана, дон, иза балхаца бала а боцуш Ӏаш волу стаг, иза районехь результаташ йоцуш, нагахь санна, дон, цара бинчул а, дон, тхан отдельно кхин, дон, кхо ду белхаш беш дац, дон. Оха царна чул а сов тхуна цхьа хӀума карадахь, ле, дон, аша балхаца, дон, хӀа, со могуш воцучуьра, со Москва вахара, со цӀа вахара, вахана, дон. ЦӀахь вац и нагӀост, хӀора дийнахь начальник, дон, начальник штаба телефон чу, салам алейкум, со хьанехь минехь ву, со связехь ву, со иц ле хьо дӀавохуш ву. Со тахана дӀавала веза, аса хӀун дан деза, дон. Со тахана хӀокхул нах белхаш, шен белха долчун массара охьаховшийна, белха долчун шайн хӀуъу шайн хьадийца деза аса, дон. Представьте, 215 тысяч, дон, стаг бюджет получать ву, 215 тысяч стаг бюджет, дон. Ахча луш вайна. Уьш ша берш мунафикъаш бу, уьш Ӏедал, дон, уьш муртадаш бу, уьш хӀун яларна шу, уьш кафирш бу, бахьана бу, уьш дан ца. Церан зударий вайна хьанал бу, церан, дон, даьхни вайна хьанал ду бохуш, хьуьнчу а бахана лелаш волчу нахана оьгӀазе хӀунда бац 215 тысяч стаг? Цхьана а метте гӀур вац 215 тысяч стагана, дон, ца хууш. Цхьа а хьоза тӀех дер дац, дон. ХӀун деш ду вай, дон? Цхьа а ма деш дац вай, дон. Вай чехка бюджет, дон, тӀеэцар бюджет распределить яр, дон. Параллельно, дон, со даиманна иза тӀехь болх беш, массо командирций, массо начальник милиции, массо сотрудникций, аша бан беза шаьш долу долчу меттехь массара. Болх бичхьана вай, дон, хьал талур ду, хьовса-хьовсий, дон. ХӀорамма вовшах кхеташ, мелла къамел дарций, цхьаъ-цхьаъ хьавалийта, цунна цхьа хӀума ца гӀуш ца хуьлу кхин аса, дон. Массара хӀорамма а, дон, нахаца болх бойтуш, Ӏеламнах хьакхойкхуш, депутаташ кхойкхуш, эцу районера, кхечу районера, кхечу районера, вай муха ду, шен районехь волуш Ӏелам стаг, шен махкахь волуш Ӏелам стаг вай ца лара, дон, ниятна ду вай дос. Шен лор ца лора вай, шен артист дош ца хета вай, шен учитель дог ца хета вай, шен профессор, иза профессор ца хета, вукху профессорш юкъахь чул а чӀогӀа и волуш нехьа, и нохчо вала генерал, генерал ца хета вайн, дон. Иза цхьа вала вайн, цхьа къонашка хьавала, аре, дора генерал ма ву, дора депутат Госдумы ина вай, вай депутат Госдумы, хьала ца гӀутту вай дац, а цхьа кхеча, дон, иза депутат, и волу парламент, цул а комитета лаха а вахта, хьалла, к нам приехал депутат Государственной Думы, дон, сенатор ина вай долчу, дӀахӀутту вай кхира. А шенаг вича, дон, шенаг гича, дон, и цхьа а вуц сан, дон. Цундела уггаре хьалха вай вовшийн ларам бош, лерам бош, вай вовшийн барт бош, вай болх дӀагӀахь, вай болх дӀагӀур бош, дон. Юха оккхул хьалха хӀун кхайкхина ду шу, дон? Шуна хаийтархьама, аша шу забарш еш йоций дац, дон. ХӀотто шо справка йисина, дон, со дӀа а веана, дон. ДӀаваккхар вац, Дела, дӀаваккхар вац, дон, ваьхна нана, дон. ХӀаъ, уьш шайтӀа дай, оцу хьуьнчу вогӀуьйтур ву, молла вогӀуьйтур ву, министр вогӀуьйтур ву, башхалла вац, глава вогӀуьйтур ву. Туьар ду, дон, дуккха, дон, бахьанаш деха вай, хӀинца, дон, шу хьан а даьхкина, дӀадахчахьана дойла дац шуна, дац шуна. Именно работа начинается оттуда. Штаб мичахь ю, хьан Ӏуьйранна, ша балха вахале цхьа сахьт хьалха аравала. Полностью хьажа а хьажий, хӀун ду хьан, юха суьйранна цӀа воьдучу хенахь, массо а шен балха параллельно важа болх бан, юха уьш чекхвала. ХӀума дуй хӀокхахь со хьавеана. Хьалха вайна безаш берш вара моральный, уггаре хьалха, тӀаккха, дон, информационный, тӀаккха бен, дон, материальный безаш бац вай силовой составляющая, вай йош ю дац, дӀадала тӀом бан хаьа вайна, тӀом бан бина вай дац, дон. Затронули на встрече и сирийский вопрос, точнее, мотивы тех, кто вступает в ряды боевиков так называемого Исламского государства. Так, ирал хьалехта, дон. Сири буьйцуш. Хьо хӀун дан вала? Со иштта оьгӀазвахана, жуьгтичун оьгӀазвахана со цхьамма боху, вукхо, дон, европейчун оьгӀазвахана ша боху. Ас боху, со британций дӀавахана тӀаккха хӀун до ахь хьайса? Сири вахана. ХӀун дан вала цигахь? Цигахь хьо вигахь цхьана Ӏарбочо, дон, хоьхкур вахь шина баттахь, хьо Кадыровс матто вайтина ца вайтина бохуш, дон. Йо, эхь, если там подозрение, а урс хьахор ду цара, хьуна, да, показательно. Йо, да, вигахь, дон, хьо, цхьа Ӏарбочо, сабилиллах, аль-джихад, а ван хьо воьйтур ву, иша, дон, шен нормально шен, дон, мажгит хьоьхуш, дон, хурманаш уьш Ӏийр ву. Вай первая кампания йолчу дагадогӀу, со, суна Ӏарбой гина, цкъа цхьа а тӀом беш боцуш, цхьаллица Ӏама доцуш, дон, и И Хаттаб хьаяьнча модаш юьзу, межаш юьзу дона, суна и дона, бенна а, даьргӀна а юккъехь суна и дона, гуьнара хьавогӀуш. Вахача цара дона, эккхийна дона, хьаваьлча вара и дона, шен юьртахь ма вара, ваххабист ву аьлла бохуш. Цо цхьа Будённовс цхьа вийр моьтту суна, цхьа можа мажлис лом-Ӏели, Басаев Ширвани вахара аса. Тхо цигахь гӀовшах кечйина, воьлхуш ша дона, ваххабист ву аьлла лаьллина, ша чу тӀехвайта алахьара ша бохуш дона. Цхьа суна сагӀа дуьхьал ма-тара аса дона. А ах шо далале дона, уьш шайтӀанаш цигахь ду дона, уьш бахьанаш кушло чу еттачу аьлла со, Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла дона, цига вохуьйтинчу хенахь вай майка а йоьху, къеркаш маж йош, охьахетта меш йош, спутниковый телефон, рацеш, стечкин, вай къарула Ӏаьржа дона, кеччо хӀара минутийн вай везан Дела воккхун Дела дона. Яц со войзна цунна, аса цигахь со Ахьмад-Хьаьжа ган ту аьлла дона. О, со мара а иккхина дона, аса боху, ша Хаттаб ву ша дона. Хьо дӀавола баккха хьо юьртара дона, хьо цхьа деш ма дац, зулам деш ву хьо юьрта вахе аьлла дона. Мила ву ца хууш, хьан вайтина ца хууш, мичара ваьлла ца хууш, даппа командир ву ваха ваьлла. Представь, аша, нохчий дона, армиях, массо а меттехь дина дона, дивизеш а держать еш Ӏаш болу нохчий дона, хӀун ю ца хууш, мичара яьлла ца хууш дона, хьан болх беш ву ца хууш, Хаттаб хьан вуьту, командир ву, командир ву, цуьнан массо а горган хьахийта нохчий бахьа. ХӀинца баха а бахана до, Абу Бакар Багдади ваьлла, цхьана миччахьа, цхьана къоанашкахь. Тхо цунна байӀат деш ду-кх. Тхо цунна муьтӀахь хуьлуш дона. Абу Бакар Багдади ву, мичахь ву, хӀорш мичахь бу? И муха кхоллавелла? Хьан цхьа а ойла ца дона. Иза дона, Америко дона, герз луш, Америко ахчана луш, Америко боеприпас луш, иза дона, дӀагойтуш йолуш, цара охьакхийсина боеприпас гойтуш йолуш дона, иза дона, Делан дуьхьа араваьлла ву-кх дона. Делан Къуръанара вац. Делан шина, Делан Къуръанара кхоллуьйтур яцара Америко дона, Западо, Европо дона, цхьа пачхьалкх церан. Цо уьш гӀовшах ма кхеттина дона, шу дона, ракеташ тӀе уьш бойур бара сразу. Царна уьш гуш ма бу дона, спутник тӀехь дац. Охьа а хевшина. А хӀинца хӀокхахь иза Ӏаддуьтуш ду, иза хӀума дац цигахь 50 тысяч террорист гӀовшах кечйи, а Украине хьа а баьхкина, натовский войскаш дона, Одессе охьаховшийта деза боху аса. Вайн цӀа догӀу йоккха проблема яц царна дона. Америкина, Европе дуьхьал тӀом кхайкхийна дона, бусалба пачхьалкх валле дона, неверующий байа беза аьлла дона. И проблема ца хир хьан делахь. ЦӀа хьагӀа ца бо, и шен выступление дона, Барако дона, Россия хьагӀ йо. Ша кхоьллина йолу дона, жолги пачхьалкх дона. Шайга шайтӀанаш дона, ахча, и хьакъ ца цхьаммо, и царна дуьхьал, и кхерам ца хета. ТӀаккха с удовольствием дона, нах ладоьгӀуш, хӀара тхан бусалба пачхьалкх ю боху, Ӏаш ду аса дона. Иза-м цара церан дуьхьа дина дац. ХӀара дерриг дуьне дона, бусалба нахана дуьхьал доккхуш, юха цӀа хьовса, японскийнаш хьалаьцна дона, уьш байа беза. Япон юкъагӀерташ йоцу, Япони, важа мощный государство дона, дуьхьал баьхна, бусалба нах хьал ца таӀийта деш ма ду цара дона. Кадыров также задался вопросом, что делают сегодня, ввиду известных событий во Франции, чеченцы, уехавшие жить в Европу. Ведь именно эти люди разглагольствовали о том, что на родине якобы нельзя исповедовать ислам. Какие действия во имя ислама проводят эти защитники религии? Именно дона Парижехь хӀунда дина цигахь, Францехь бусалба дин моццул сов долуш ду. Бусалба дин денлуш депаш долчу меттехь дона, ара а болу деш ма ду цара дона. ХӀа дона, Ӏадда а ца Ӏийна, тхо тӀе гӀазот даьккхина, хӀинца дона, Шарли, шен луъург хӀунда дойла? ХӀинца латийла дона. Парижехь ара а болу митинг хӀунда ца йо дона? Больше ма бу уьш дона, кхечу кхин динел дона, бусалба нах цига. Цхьа а митинг ца йо, цхьа а ма ца йо, чохь йийшар хьажа дац. Суна лелуьйтуш нохчий дона, хьо тӀемало хӀунда вац, Рамзан, хьо а тӀом бе, хьо Делан дуьхьа ара хӀунда ца волу бохуш. Со вуьтуш хӀун вац интернет чохь, Европе вахьа, дин денгахь ду нохчий дона. Ара довла дона, кхинаш ара бовла митинге лата дона. Дайийчаш, цхьаъ шиъ кхоъ муна вейча, гӀазотехь ара а валий. ХӀан-хӀа, дона, мегаш дац велла дона. Рамзан Мунепа ву дона, Россия вехаш ву, Россия болх беш ву. Цхьа а еш болх боцуш, цхьаьллиг цхьа а ма еш йоцург. Публичный домаш, и цара луш йолу налог юуш, церан дона, цара заработанный ахча юуш Ӏаш йолу хӀорш бусалба ю. ХӀорш дона, Делан дин тӀехь нийсбелла арабевлла бу, а вай къахьоьгуш дона, вай рицкъ, вай вара дайша дуьйна дона, баьхна болу махкахь дона, вай рицкъ дона, лардеш, вай дин лардеш, вай гӀиллакх лардеш, вай хӀокху дехаш долу вай дона, Дала, пайхамара, массо а меттахь дона, бакъо йолуш дона, Къуръанций, суннатций дехаш долу вай мунафикъаш ду. ХӀан, хӀинца тӀаккха дона, пайхамар гӀо оьшуш мичахь бохуш? Делан салам-маршалла дона. Церан хьалха болуш контролировать деш бу цара вуно. ТӀаккха цара тӀом ца бо, вай дона, тахана вай махкахь боху аса дона. И ЦРУ но через СБУ догӀун Украина йоккха йолийна кампани ю. Динцин догӀун адам вовшахлахийта. Ас юха боху, вай тӀехь беш болх бу. Именно соответствующим догӀун законам, именно догӀун компетентными органами, массо а агӀор и тайпа момент, и чохь, интернет чохь Дала неӀалт хила болуш болчу наха хӀума яздинера аьлла, вай царна мохь хьоьхуш гӀо дан ца деза, вай и яржо ца еза, вай и блокировать де еза, вай чудовла ца деза, вай и еша ца еза. Именно нохчийн къоме догӀун боху дац догӀун. Мегар дац, цхьамма яздинера алий догӀун, цуьнца ахь дуьхьал хӀума а яздина, хьо дӀаволавелчи, хьо соучастник ву, и Делан лоьйчуьнга хьо ву дац догӀун. ХӀунда аьлча хьо таппар Ӏад Ӏичхьана догӀун, цо эр доцуш долу дешнаш, Дела волчу агӀор, пайхамар волчу Дела салам хуьлда, ахь олуьйтуш ду цаьрга догӀун. ХӀунда аьлча ахь цхьамма яздо, цо хьуна дуьхьал кхинарг олу. Ахь хьо таппар Ӏад Ӏичхьана, хьо чу ца ваьлчхьана, цара хьо бусалба, хьо чу ца ваьлчхьана догӀун, цара хьуна цхьа а кхечарна новкъа ма ца догӀу догӀун. Тахана Россия догӀун, ас Кремльций къамел дина, ФСБ йолчохь хилла, массо меттахь хилла, ша верриге а догӀун, иза балхана дуьхьал болх беш ву, ша верриге а догӀун, бусалба дин догӀун, хӀумма оза дош дац, аша йина йолуш йолу догӀун, шайн догӀун митинг догӀун, аша манифестаци догӀун, цунна шаьш чӀогӀа реза а ду, и своевременно а ду, вай бахка, вай Россия пачхьалкхахь, вай барт болуш да дезаш ду, къаьмнаш, дин, массо а агӀор догӀун, бохуша, ша верриге однозначно позици йолуш ву дац догӀун. Ну, цхьана йохкаелла йолуш йолу хӀума догӀун, вай махкахь ма йолу, хьо сайна Украина дӀа а яхана, Амин ю со, хӀун яздинарг ву со бохуш, хьан зударий, стегарий юха, Мунаев ю со бохуш догӀун. Охьа а хевшина, тӀемалой а хилла, Ичкери догӀун, пачхьалкхе догӀун, Дудаев батальон ю, полк ю, хӀума шу ша охьахиъна Ӏаш. Мунаев. И хӀун ю? Делан шина, Делан ОргӀанар догӀун. И Мунаев наха волу стаг ма вац. Ша шен куьзгана хьаьжча, иза Ӏийсага боху ас, вай стаг борша вац хьо, хьуна Ямадаев дӀа а вега, хӀун динера дац догӀун. Стаг вац хьо догӀун, вай кхин хьо командир ву муха олу, 10 стагана тӀаьхьа а хӀуьтту нах ара муха бовлу. Я, хьо 10 стагана тӀаьхьа нах хӀиттар, хӀара командир ву тхан догӀун, хӀара тхо хӀара ву аьлла, нах ара муха бовлу. Вед дӀа ма вахара и догӀун, и ма вара догӀун, хьо цӀахь лата везаш. Комендант волуш, мос командир волуш волуш волу стаг догӀун, вед Европа дӀавахара тӀом ма баьллина догӀун. Иза цунна шанс ма яьллера догӀун, тхо шадерг дайа. Ара а ваьлла, дӀа хӀунда ведда? Цунна тӀаьхьа дина стаг догӀун, ирх олла валуьйту хӀума дац, кхин дац догӀун. Или ирх ма ца, ва, яккха миш хӀума дац догӀун. Украина охьа а хиъна догӀун. Со вуьйцу, нохчий буьйцу. ХӀан, хьо санна йолу шаьш нохчий буьйцуш волу кӀант догӀун. Хьо санна волчу стага представлять ца до къам догӀун. Жохаром догӀун, доьналла долуш, яхь йолуш, къонах волуш, массара шун истори, дика историш нахалц ма вара дац. Вай левир дац догӀун. А хӀара догӀун, цунна тӀаьхьа стаг ма вац. Жовхар цӀе йоккху стаг вац хӀара догӀун. И санна йолу ма яц хӀара догӀун, Жовхар догӀун, шен яхь йолуш, шен доьналла долуш, шен балха тӀехь догӀун, даимана догӀун, хьалхара волуш хила ма ву дац догӀун. ХӀара цунна тӀаьхьа хӀутту ма яц, цунна цӀе йоккху ма яц догӀун. Кхин шу Ӏеха ца бо ас догӀун. И санна йолу хӀумаш догӀун, ара йолу нах лебо, цундела уьш хӀун ю дуьйцуш? ХӀоран истори хьаэцча ма хаьа вайна, хӀора Удугов Мовлади хӀун ю ма хаьа вайна. Да йоцуш йийча дуьнен чу яьлла хӀума догӀун. Ахьмад Закаев, алкоголик конченый, мотт беччилла ма ю ФСБ-н догӀун. Цо яц аьлла ша дац догӀун. ХӀинца догӀун Европехь болчара чӀогӀа хьалат йисна а дац кхидӀа. Даиман ФСБ-ца вовшахкхеташ ду, мотт беччилла ма ю дац догӀун. ХӀара геройш догӀун. Охьа а ховший догӀун. Уьш хӀун ю йийца еза, тӀекхуьуш болу чӀор дац царна догӀун. ХӀора ма догӀун. Хьовсал хӀара Ӏеламчу нах бийца беза, юьртдайша бийца беза, глава районаш, начальник милицеш, масса министраш, хьовсал цуьнан истори шен ца хуучуьнга хатта а хоттуш, хӀокхунна истори лойн суна, хӀокхунна биографи хьалойн суна, хӀокхунна хӀун лелийна хьалойн суна олуш. ХӀара динарг, хӀара динарг, хӀара динарг догӀун. Пайхамарна, Делан салам-маршалла догӀун, корректура йина аьлла догӀун. Парижехь тӀом бан вуьтуш бах догӀун. Ас боху собар дина, Какаев вара догӀун, Къуръан чу дагийна. Царна оьгӀаз хьуьнчу хӀунда ца вела, ара хӀунда ца велар дац? Эстанчуьра догӀун. Ӏабдул-ВахӀаб меттахь цуьнан мутаӀеллим хилла ву Салахь догӀун. Моццал дика стаг вара и, моццал Ӏилманца къахьоьгуш вара и. Цуьнан нанас догӀун. Ма вехьара бохуш, лаьцна лулахоша боху Гакаева. Вен а вийна догӀун. Ва ма дагадехьа, хӀокху чохь Къуръан чу догӀу чохь бохуш лаьцна догӀун. Цо ша всю жизнь догӀун. Цо гулдина долуш долу Къуръан жайнаш дагна бан уьш. Делан неӀалт хуьлда, вай байина байинера уьш дац догӀун. Ӏабдул-ВахӀаб мел дика стаг вара, мел ийман долуш стаг, мел эсала стаг вара. Шемале дуьххьал дӀахьадина бакъдерг дӀааьлла вара хьуна ас. Ас ло цхьа а йолгала цхьа а гӀазот дац аьлла. ТӀаккха цо вейтар а дац догӀун. Ас бах цига хӀунда ца веха, оьгӀаз ван дац. Ара хӀунда ца довлуш ву догӀун, юьрта хӀунда ца хӀотту, мохк хӀунда ца хӀотту догӀун, Къуръан чу дагийна Нохчийчохь шайтӀанаш догӀун. ВахӀабисташ догӀун, Элстанчохь. Кхин мича масанхьа дагийна цара уьш догӀун. ХӀан, хьака дон, Европехь дон, хӀун аьлла хилла аьлла дон. Оха байина, оха Къуръан дагийнарг вийнарг, бусалба дин вай забар шоьтар яц дон. Вай дӀа а аьлла, вай позици хӀинца дӀа а боху дон. Дала ма Делан дуьхьа боху дац дон. Рамзан Кадыров отметил, результаты будут требовать с каждого человека. Только совместными усилиями сотрудников всех органов власти, силовиков и духовенства нам удастся искоренить вышеназванные явления. Массара цхьатерра ара а довлла, массо а ара а ваьлла, хӀора юьрта чу а доьлхуш, юьртахь болчаьрца къамел а деш, так, тхан юьрта хьадуьллу, со Хоцалара ву, со хӀокху Бенара ву, со Гуьмсера ву, со Дружбера ву, со Шелара ву, хӀокхара нах дон, массо а слой населения, маьждиг чохь хир ду, клубехь хир ду, башхалла яц, овшкий, бакъдерг а олуш. Хьо вахана вуьйцург а олуш дон. Ахь дон, ахь лелош дон, хӀара а олуш вай дон, вай нийсо ца яхь. Вай бакъ дӀа а олуш, совца дахь, эхь де ду кху Нохчийчохь. Вай массара а хьоьгуш ца олуш вай дон, чеккхе сих хир яц. Чеккхе сих хилийтархьама дон, вай дон, къахьоьгуш волчул стаг иза дон, дика накъост вац дон. Юха хӀинца вай дӀаболийна болчу белхан дон, хӀора накъост хила везаш ву. Вай иза юкъахь брат, сват дац дон, юкъахь дон, юкъавогӀуш воцуш волу, иза тӀехь, районехь долуш долу хьал тада, юьрта доцуш волу стаг, иза вай къоман мостагӀа ву дац дон. Иза дика боху балуш, и шен беш волу стаг, цуьнах дон, и суна мостагӀа хета дац дон. Шех болуш болу дика болх, шен балуш болу дика болх цо вай динна, къоманна, махкана бан беза массара. Дала бакъонна тӀехь дон. Сов дохийла вай дон. Харцонах гене дохийла вай. Дала массо а вочунах лардойла вай дон. Аса дӀабоху шуна, хӀинца шаьш ара ма девлла, шай-шай штабашна дӀа а дахана. Кхин дополнительный список хьа а балош. ХӀоранга начальник штаба, так, с Кадыровс, штаб юкъахь, хьо вуй хаьий хьуна, ца хаьачуьнга а дон. Хьан вогӀуш вац накъост? Ца хаьа, йо, вогӀуш вац дон. Чекх суна хьаязйо, аса и сию же минута дӀаваккхар аса. Сию же, ми федеральный вай, со местный вай, со хӀокху махкахь дон. Ас боху деш воцучул стаг, ас хьан стаг балха, я глава республики. Шен прикомандированный ву ша боху дон, шен цӀа ваха веза дац дон. Ас боху, любой дан хӀокху махкахь вай цуьнан цхьана дерг болх бойтур бац. ХӀокху махкахь дон, вай цхьа единый кулак хила дон, против зла массара цхьатерра къахьега дезаш дац дон. ХӀора къамелехь дон, цхьа нахана дон, товр дара и боху, мел ца деш дон, бакъдерг дуьйцуш. Ахь бакъдерг Делан дуьхьа ниятна дийцча, и массарна товр ду шуна. ХӀунда аьлча Дала дон, дӀахозуьйтур ма ду массарна дац. Ахь Делан дуьхьа бакъдерг дийцчхьана дон. Ни политика, ни лехьа сан къамел хазахетахьара вахана, сан къамел тахьара вахана аьлла а доцуш, Делан дуьхьа ас тахана со дон, гӀазотехь дон, Делан дин тӀехь, Делан некъахь ду гӀазот дон. Делан дуьхьа дон, гӀазотехь дон, хӀара сайн дешнаш дон, дин тадалийта, дин хаздалийта, динна-м дош ду хаза, динехь долуш нах хазбалийта, табалийта, нисбалийта, къамел до аса ара а ваьлла, цо къамел дичи, иза ахь мел, и мел нийса дерг дӀадичхьана, и мел товш, ца товш хилчи, массарна а Дала дӀатадар ду. Чомехь хилийта, Делан дуьхьа деш дон, массара а дон, къахьега деза вай. Секретарь Совета экономической и общественной безопасности Чеченской Республики Вахид Усмаев поинтересовался тем, какие меры будут предприняты в отношении родственников тех, кто отправился воевать в Сирию. Их, по данным Совбеза, свыше 180 человек. Семья дон, церан Сири бахана, церан дон, церан хаттамаца белгӀа уьш дац дон. Цу нахе дон, делахь хӀоранга а чуьра стаг шен билгал а ваьккхина, шен нах вовшахкхетта. И нах дон, шен цӀа бало беза царна, или дон, юкъара дӀабаха беза цара уьш, или законне хьабала беза вай, уголовный дела ма ду царна дон, дина хӀоранна а дац дон уьш. Иштта тӀехь дон, иштта нах дон, уьш кхано уьш цара балехь ца баха дон, шайна а балехь ца баха, нахана а балехь ца баха уьш дон, шайн милуш цӀа а бахьана, закон дӀабала беза цара. Также Усмаев доложил, что только руководители двух районов, Ножай-Юртовского и Шелковского, представили справку по результатам деятельности. Аша къахьоьгуш дац, шу заинтересованный дац, человек заинтересованный хила везаш ву дац дон. Шу дац. Цундела аса дӀабоху, хӀоранна а дон, совбезо отчет кечъеш администраци дон, хӀора ма дон. Хьо накъост хьо дон, юха совещани хьо ямарт ву, ахь болх ца бина, ахь къа ца хьегна. Сегодня в Чечне создана ситуация, благоприятная для бизнеса и любой деловой активности. Инвесторы продолжают работать в регионе. Для того, чтобы достичь таких результатов, пришлось приложить огромные усилия, подчеркнул Кадыров. И руководство Чечни будет жестко пресекать действия тех, кто попытается нарушить установленный порядок. Аза Исаева, Муса Астемиров, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.